paia maualuga o Samoa i ona tulaga faalupe, o lo o kakī mai foi outou laau po o fesootaiga faatekonolosi i lenei taeao fou i le faatalanoaga ma nei foi Vaega Faaupufai. O lo o ua taoto mai ia nisi o mataupu e fia maua atu ai so matou manatu. Ma o le mataupu muamua lea e matou te avatu ai se tali o suegatupe ia a le Vaega Faaupufai ma le Malo i Amerika. A lea o lo o faasalalau mai luga o faasalalauga faatekonolosi. E i ai le taofi e malaga loa ia Minisita ma faipule i fafo, aemaise lava ia le tulaga o faipule a le Malo. E i ai lava le vaaiga maualuga i le itu lea o le faatumau o le mamalu. E le gata i le mamalu o le atunuu, ae ia manatua e le tauavega o le mamalu lea i taimi nei o le leai o se mea e mafai ona toe lilo i le malosi tele o le tekonolosi ma faasalalauga, ua faigofie ona pue e tagata ma faasalalau e atili ai ona matua faautagia e mea nei o faipule, ia aemaise lava Minisita o le Kapeneta ma le Palemia, o latou saunoaga, e le gata i lea ae o ni amioga e fai i fafo, ona e sau uma lava i le social media, e oo lava i upu e talanoa ai tagata, ua faigofie ona pue ma faasau uma. Pei la o le tulaga lea na pue mai nei ma faasalalau mai ia i tatou ona o le malosi o fesootaiga e pue le isi ae toe faasalalau i ona tagata. La e latou te fesootai ona toe faasalalau foi lea e latou i o latou foi aiga ma uo ma e masani. O le Minisita, aemaise lava se Minisita Sinia, ae o le Peresetene foi o le Vaega Faaupufai o le FAST, e malaga i fafo ma faatino ni sailiga tupe i le Malo tele o Amerika. E a foi ua atagia ai le gata i le malaga foi i Fiti. Uma mai le malaga i Fiti, toe sosoo ma le malaga lea. Faasau pea i faasalalauga a le social media ia le tulaga faale-mamalu o gaoioiga e fai. Ae ou te manatua pea, i lauga uma a le Fofoga Fetalai ma le itu lava lea o le FAST, i le taeao lea sa faamalolo faale-manino mai ai ia au ma le Afioga ia Leala. O le upu lava lea, le mamalu o le Palemene. puipui o le mamalu o le Palemene, o le mamalu lava lea o le Malo, i le afio o le Ao o le Malo, le Sui Tofia, ia ma le Tafatolu, ae a le tapuaiga i le paia i aiga ma latou tama, tama foi ma o latou aiga. O le mamalu la lea, lea ua tatou faalogoina ua matua kalepe lava ma masofasofa i ni uiga faaalia i le mea lea na tupu i Fiti nei, i le Fono Tele. Le mea foi lele pei ua crash in ia le Minisita Sinia o le Matagaluega o Faatoaga i le fono, a o le fono o le fono a Taitai o Malo. O le a le mea na oo i ai? E le i talia e auai. O lea foi la ua toe agai i Amerika, a o lea ua tatou tilotilo atu, ua tuli i fafo e leoleo, leoleo o le Maota. E le o ni mea mamalu mea ia, ma upu na lafo e leoleo, e faasino i ai le exit, le ata lea e tuu mai ai, e o ese ai loa ma le fale e o i fafo. E le, o tatou tagata, o tagata uma ia na i ai, o le mamalu o Samoa i ona tulaga faalupe, o tupu ma ee o Samoa. Ae o le taua o le mea lea mo le agai i le lumanai, taua mo le FAST, taua foi mo matou. I mea ia o malaga e o i fafo, ua le o toe tutusa aso. Atonu lava i aso ia a o le i tulai mai ia le tulaga lea ua i ai nei le lalolagi i ni malaga faapea. A o le taimi lenei, e le tatau lava ona toe faatamala se isi. Ma le isi mea, e matua atagia ai lava ia le tulaga o le mea o lo o ave i ai le faamuamua. O mo mea o sui o itumalo, o lea ua ee i ai le mamalu, le paia o tootooau ma tootoouli, o tapaau o itumalo, ae omai i totonu, fai ni amioga ua matua le talafeagai. I le tulaga o le tautuaina o le Malo, na o le tasi lava le mea na e sau ai i totonu. E moi ai upu o le Tusi Paia. E le tatau ona e auauna i ni atua se lua. E le tatau, e le tatau ona e auauna i ni atua se lua po o ni matai se lua. Aua o le mea e iu i ai, o lou matele i le isi, ae matua lafoai lava le isi. O le tulaga la o lou oo mai i totonu ma e alu e fai ni au pisinisi, sue tupe, a o lea foi e tofia oe o oe o le Minisita Sinia o le Kapeneta i le taimi lenei, a o lo o faafeagai Samoa ma le anoano o le mau luitau, tau o le soifuaga, e oo lava i tau o meamata, ua alu i luga, ua tau leai ni mea e ave i fafo. A o lea e fealuai le Minisita ma tafao i Amerika, tafao i Fiti. E le o se mea talafeagai. Ou te le o iloa po o le mea ea na pasia lelei e le Kapeneta ia mataupu nei. Aua ua leva ona matou galulue ma Fiame i ni mea faapea e matua le talafeagai. Mo se faataitaiga, o le alu o se Minisita i se fono e le i e le i tofia i ai, aemaise o le fono mamalu gaotaʻitaʻi a o Malo. O le tulaga foi la lea i Amerika, ia ou te le o iloa pe sa fai se iuga a le Kapeneta i le malaga lea. Aua o mea faapenei, e tuutuu loloto ai le tofa i le Taitai o le Malo i le fai o ni suegatupe, a o lea i totonu o le Kapeneta. Ua ou toe manatua ai ia taimi foi sa fono ai le Palemene. Le Palemene, ona tuu ai lea o le nofoaiga a le HRPP. Ia e fono atu le Palemene, ae o, ae le fono ae o fai a latou sailiga tupe ma faiga siva ma fai foi a latou tufagatupe i nuu i tua. O le mea la lea, lea la ua fanafanau mai uiga ia, o le matou matau, e le o se tulaga lea e tatau ona i ai le ia Minisita o le Kapeneta, na o le tuualalo. Matou ia na o le tuualalo se i toe fetuunai le tofa, fetuunai le tofa i tofiga nei e fai o i latou e o i fafo ma le mea e tatau ona fai. O le tulaga